Fai mai e logo i tino matagi lelei. Ina ua tapisa le tapuaiga a Pulotu. Ioe. Ua sisiva foi i latou ma fai pasoa. Ua patilima, ua po tapuai, a, se i o latou sulaina le agalelei faifaipea o le Atua o Sapaota. Ae ioe Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa ma lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame. E faapena oe ma a'u i le taeao liugalua lenei. Ioe. Lele ua outou alafai mai i fanuga o tofaga o le pogisa ua mavae. Ae ua taia outou fofoga, ua pupula foi mata o le tamapaua ae le polago i le malamalama o le aso. Ua foai mai ae ua faaopoopo atu e le Tama o i le lagi i lo outou soifua folau ma lo tatou ola Samoa e. Ua logo i tino ai la matagi lelei i lenei taeao auā ua mafai ona toe feutaga'i faafesagai. Le ta polokalame ma lau tapua'i faafogafoga ma lau sila maimoa, a, i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ea, o pue o manu ae le o mala. Le viiga lena o le taeao lenei Samoa e, e toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai. Malo le folau manuia, malo le pale Samoa le atunuu pele. Malo le tatalo, malo le faalausu, a, i faiva o le gataifale, ae a faiva o le laueleele. Sula, faafoi, alalaga ma se i o tatou patipatia le Atua o Sapaota. Ioe. Ae i lenei taeao Samoa e, ia, E le faagaloina e Papalii lenei le auauna faatauvaa le tapuaiga a nai ou tuaa sinasina ma matua. Talofa e i le tapuaiga o lele ua lo latou po ai le fala, ula i ula ma o latou tatalo leoleoa. Aua lava lenei aso ma le faataape ai o alo ma fanau ae o le Samoa saili malo i so o se tiute ma so o se faiva, so o se galuega o lo o fitaituga i ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ioe. Malo le tapuai i nai o tatou tuaa sinasina. Faafetai tele. Faafetai i la outou tapuaiga, faafetai i la outou tatalo. O le upu tautino Samoa, a, ua o gatasi le tapuaiga lea ma le galuega faifaipea. Paia i le aiga Sa Levi o faletui o le Talalelei e talofa e. I lo latou tulivae i le ao ma le po, o le po ma le ao, ia i ai le filemu ia Samoa, ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi ia Samoa. Amata mai lava, ioe, amata mai lava i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Masiofo, le Sui o le Fono a Sui Tofia, le Faletua, le Palemia, le Kapeneta, le Fofoga Fetalai aemaise foi o Taitai sa o tatou totofi ma filifilia, sui mamalu o le Palemene o le Maota Fono o Samoa. Le Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga ma le Ofisa o Faamasinoga. Ae a le loaloa i tapuaiga a Samoa i aiga ma latou tama. Ioe. Tama ma aiga. Le tapuaiga aua lava le usoga a Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai i le Vaa o Fonoti. Malo le folau manuia, malo le pale, afifio mai alaia. Ioe, tala mai aao i tulaga e pei ona i ai le aso ma le tafala toso Samoa e ae o le tuualaga ma le tufono faifaipea. Papalii lenei fio i vaa tāula mo le lua le tamapaua ae le polau. Se i momoli atu se motugaafa. Ioe. O lagona, ae o le tuumumusu a le tapuaiga a Pulotu. Ia ua lava le tapuai faafogafoga, le sila maimoa a le paia ma le mamalu o oe Samoa potopoto. Ofo alofa ma faatalofa atu i o ta uso tuofe, i lea foi itu o le vai, lea itu o le pele, ia, le motu i Sasae, Tutuila ma Manua, mai lava i ona ao e oo lava i ona iu. Malo le pale, malo le folau manuia, afifio mai alaia. Ua i ai le ta folauga Samoa o le aso, sorry, aso 17 lenei. Ia, ua, ua matua Ianuari. Ae ua matua foi le 2024. O le mea malie lena i le soifuaga, aua e ui lava ina fesuiai i aso o le soifuaga ma le olaga, fesuiai i fuainumera, ae o lo o tumau pea le lalelei o oe le Samoa. O lo o tumau pea le matagofie o lo outou paia ma lo outou mamalu. Tumau foi le talavou o Papalii le tamapaua ae le polago. Ioe. O lona uiga, o le matua o le soifua, o le matua o le soifuaga ma le olaga, le folauga, pe 100 tausaga e oo lava i le tasi le minute ma sekone e fia ua ola mai ai se pepe fou i le soifuaga lenei. A! O le agalelei lena o le Atua mo oe ma i tatou. Le laufofoga fiafia. Le ata o le soifuaga ua i ai le matagofie Samoa le atunuu pele. Ioe. Le finagalo lena o le Atua o Sapaota. Ia soifua ma ola fiafia tagata na faia i lona fakatusa. Ua tika. Ioe. Aua e te totamai. Aua foi e te faanoanoa. O, o mea o le soifuaga, o luʻi nā o le olaga. O le anoanoaʻi o mea ua fetuleni mai Samoa e i le folauga ma le talosaga, a o vaaiga ia ma mea ia e tofotofoina ai lou soifua ma lou ola faatuatua. O le lalolagi, ah, what a beautiful world. Ioe. Ka te tilotilo ma outou tagai i le matagofie o le lalolagi na fausia e le Atua, tuu i ai oe ma Papalii le tamapaua ae le ka koe saoloko ai. Ioe. O a mea ua i outou aao ma o tatou lima, talisapaia. Ioe. Le matagofie lena o le soifuaga ma le lalolagi o lo o outou soifua ma ou ola ai. O lea ua i ai le ta folauga, ua i ai le taimi o le ta polokalame Samoa, ia o lea ua tea laitiiti i le tulua o le aso. Ioe. Le 12 ia te au, ia, le aai lenei o folauga, Aukilani, Niu Sila e pei ona ou tuualaga atu ai, o le vaitaimi ma le vaitau, ia, o taligasua. Ioe. Tali le sua i le fiafia, le olioli, le faafetai, le viiga o mea ua foai atu, foai mai. Ioe. E le Atua o Sapaota, ia, e maua i ai le faasiligamalosi, e maua i ai le fiafia o le loto. Ioe. O lo outou paia ma lo outou mamalu, lou faatauaa, tatou te talia le foai i le aso ma le aso ma le aso. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa e 17 lenei, Ianuari 2024 i le ta polokalame faifaipea. A. E malie le muagagana, ma e le fou. E le fou ia te oe Samoa ma au nei. Fai mai o mea na aumai i le veke, Ioe, o mea na aumai i le vete, na saili ma sue mai i le vete. E matuai toe solomuli lava ma toe foi i le vete. O mea na e maua ma e saili ma e faananau i ai, e sue mai i le vete, e toe foi lava i le vete. Ai la le Tusi Samoa ma le faatugana a le ta atunuu, a, o le upu tautino, fai mai na e sau ma ou sau telenoa le soifuaga ma le lalolagi lenei. Ae a oo foi ina e toe foi ma ou foi, a sole, e ta te o telefua. Ioe, tulou le faafofoga a Samoa, o upu o le fatugana a le atunuu. 17 Ianuari 2024. Ae o le auga lena o aute ma le autū lena, o le lauga faatamapaua ae le polago se i momoli atu ai le tuumumusu. Ioe, le tuumumusu a Pulotu. Aua lava lau sila maimoa ma lau sila tapuai, le sila faafofoga a oe Samoa lou atunuu pele, ia, i motugaafa faatamapaua ae le polago. A i lenei taeao ma le amataga o le ta polokalame, ia, ua manatu le ta polokalame Samoa e tau lava ina ia faamauina le agaga o le faamalo o le faafetai. I le galuega fai ma le tiute fai a malu o le ta atunuu, ioe, i le Matagaluega o Leoleo. Ke lava ona ou tautino Samoa e. O le anoanoai ma le toatele ia o tamalii ma failauga o tama fanau a Samoa i alii ma tamaitai. O lo o latou laeia le mamalu o le atunuu e ala i toniga leoleo. Le ofo lo latou soifua ma lo latou ola aua lava le galuega fai ina ia tausi le filemu, a ia faamalosia le Tulafono. Ioe. Le agaga lea i lenei taeao Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ua ou manatu ai e fia faamauina le agaga o le faamalo, le agaga o le faafetai i le Matagaluega o Leoleo. Ina ua o latou tulai ma savavali, feiloai, feutagai. Ua le gata i le afioaga o Leauvaa o le afioaga o Afega e pei ona i ai le amataga o lenei vaiaso, ae ou te ioe ma talitonu e faapena lava seia oo atu i nisi o nuu ma afioaga o Tuamasaga. Ia, e le o toe po ma le i tulaga e pei ona tulai mai i nei nuu ma nei afioaga o le ta atunuu Samoa. Ia, ona o finauga lava e pei ona i ai faaiuga o faamasinoga, ae o mataupu i taueleele ma fanua. Ia, tuaoi. A o le agaga faafetai ma le faamalo o Papalii lenei fio i vaa tāula amolelua le tamapaua ae le polago e tauala atu ona o le tuumumusu a le tapuaiga e tāua tele i lou fatu ma lou agaga. Momoli ai le faamalo. Momoli atu ai le faafetai i Matagaluega o Leoleo ina ua tulai savavali, feutagai se i momoli le Tulafono, momoli le tuumumusu, momoli le fagufanu i le tofa, le moe, le utaga i alii ma faipule o nuu e pei ona latou feagai ai, a, ina ia tausia le filemu. Leaga o lea ua tau ai misa tupulaga. A, ua faasolo ina lukaluka le tulaga o mataupu, ia, ona ua le vaovaoina le loto tiga, ni faanoanoaga, o mafatiaga i alo ma tama fanau a nei afioaga Samoa. Ae momoli le faamalo le faafetai i le galuega fai. E ui lava na fesili le tapuaiga a Pulotu, fesili foi Papalii i le tama paua ae le polago leaga o le mataupu sa momoli ai le mau. momoli ai le tuualalo i le Tufono ma le tuualalo, fea o i ai le pule mamalu a alii ma faipule? Fea o i ai faipule? Fea o i ai tofi o itumalo? E le o le taeao lenei, e le o le taimi foi lenei e tulai ai i latou le va tapuia lena, le va tootoo, feutagai, fevaaiai, le avatū, le aumai, ia ua uma ai. Ioe. O mea tau i le Tulafono, lafoai i le Tulafono. Tulai i le Tulafono, faatino le galuega aua le Tulafono. Ae o le va nonofo ma le va tapuia i tulaga e pei ona i ai nuu ma afioaga aemaise o le paia ma le mamalu o Samoa potopoto, lua upu, ioe, lua lava mataitusi, na o le V lava ma le A. Le va lena. Ioe. Lua lava mataitusi e momoli ai mea uma, na o le va. Ioe. E leaga le upu e ese le taua. O le va e te tilotilo mai ai ma ou matamata atu. O le va e te pai mai ai ma ou tago atu. O le va e te sogi mai ai ma ou kisi atu. Le anoanoai o le faatauaina o le fatugana ma mataitusi e pei ona tulai le ogatotonu galemu o le soifuaga. Na o le va, na o le VA. Ai lenei taeao Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ma le amataina o le ta polokalame. A, momoli le faamalo, momoli le faafetai i le Matagaluega o Leoleo. Ia, ua outou tulai, ua outou le solomuli, ua outou savavali, momoli le taulogologo. O le agaga atoa, ia maua e alo ma fanau o nei afioaga ma nei nuu ma Samoa potopoto le soifua ma le ola filemu. O le Samoa lena. Ioe. Pei lava ona tapisa le ta polokalame a o e tapuai maimoa ma e sila faafofoga Samoa i le anoanoai o tatou feiloaiga ma feutagaiga. A. The beautiful Samoa. Le Samoa na fitaituga i ai le tapuaiga lea. Outou tuaa ma nai o tatou matua. Talofa e. Ua faitau tausaga ma tausaga le u mai o latou fofoga o latou mata, le u mai o latou tua, ae aua ne i galo ia te outou. Ia, lea lava e tapuai tilotilo mai. Lea lava e tapuai nonofo ma musumusu mai. Ia tautuana. Ia tautuana ma i tatou uma. Le Samoa matalasi. O Samoa, o le penina, o le Vasa Pasifika. O Samoa foi, ua fesootai gafa. Mafuaaga lena. Ioe. Ua avea ai Samoa ma aiga e tasi. Na ua uma. Ioe. Ona uma lea o le anoanoai o faafitauli ma mea o lo o tulai mai, leaga ua tumuai tutusa le tu ma le agaifanua a le Samoa ma le māualuga o le talalelei le finagalo paia o le Atua. Ese le manaia. Ioe. So ia tatou te toaaga e o i lotu laei papae, se ua pei tatou uma o ni agelu. Ioe. Tatou te pepese, patipati, fetagisi i le lagi. Ae a oo ina uma mai tonu o malumalu paia, sole, oka oka e le au kosofala. Le au faikakala, o le au faatuputala, o i latou e faapena ona faatupuina maseiga i totonu o aiga, o mafutaga, o faalapotopotoga. O lava i totonu o le Ekalesia. Ioe. Le Samoa lena. Ou te le iloa po o fea le mea lea. E tele ina ou fesili i le tapuaiga a Pule. Fea e omai nei tagata o lo o latou faia lea mea? Ioe. E uma na lauga mai le faifeau, le faafeagaiga. Uma na momoli mai le upu a le Atua e fofogaina e le Afioga a Patele, o Aposetolo, o i latou uma a latou te tutulai i pulelaa o malumalu paia i ia Aso Sa ma ia Sapati. Sole! Ae na ua tofu mai ai fafo ma tala la faitotoa fafo loa. Ola! Se pei o le mumu o le a le o pum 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 ia e faiga nei. Ia ona aumai ai lava lea o lena pum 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 pum. Ia ma galo ai lava le le finagalo paia o le Atua. Lea na fofogaina ma laugaina e le paia i le aufaigaluega paia a le Atua. Sole, tatou o faatasi i le lotu. Ioe. Tatou o i tapuaiga, tatou o i le lotu. A uma. Foi la e a uma loa, fai mai le faifeau, ia, faasaga i ou tafatafa. A, po patele foi. Ia faatalofa laia. Ua lava le faatalofa i totonu o le malumalu paia o le Atua. A omai loa i fafo, se sao le tagata i siana taavale, savali loa i lona aiga. Ioe. Ona uma lea o le feanoanoa'i o mea o lo o tulai mai Samoa ai, i le matau, le matamata ma le taumolimoli. Ua toe fia papa'i le tamapaua ae le polago se i toe momoli se lagona lava lenei Samoa e ona o le mataupu lele ua alu a'e i luga ma ua tapisa. Ioe. Na ou tautalagia foi i tulaga e pei ona i ai le uluai polokalame o lenei vaiaso sa i lau tapua'i faafogafoga le lakapi a le tatou. Ioe. O le mea ua matau atu Samoa, a, e malie le aiaiga tuava lea e fai i le va. Ioe. Ua faailoa foi la e le Pule Sili o le Lakapi a le ta atunuu so latou lagona, ua talalaupiki foi i tulaga e pei ona i ai alauni ma totogi o alo ma fanau ma tama taaalo ua le gata i le autele a le ta atunuu, le Manu Samoa 15, le Taitoafitu, o le Manusina, ma le anoanoai. A i le matau a le ta polokalame i tulaga e pei ona i ai le tali mai a le lakapi a le ta atunuu mai Faauluuluga, a la e lafi mai ai tua le sifi, le Taitaifono, ioe, le Taitaifono o le lakapi a le ta atunuu i Samoa. Sole, e le solomuli le upu a Papalii lenei. Le talanoa faatamapaua ae le polaga, e le o toe valea Samoa. Ioe. Ua malamalama le atunuu i mea uma. E le o toe valea le tapuai faafogafoga a le atunuu. Leaga ua manino lo outou aitupe. Tatou o i upu tuusao o le taeao. Ioe. Le mafuaaga lea e alai ona tapisa tama taaalo, outou alo ma tatou fanau. Lea o lo o tauina le tau aua se ai o Samoa. O tupe. Tasi lava le mafuaaga o mea uma. Tupe. Ioe. E ala ona tapisa alo ma tama fanau o le atunuu, o i latou ua maua manuia i fafo mai o Samoa. O le upu tautino. Ua maua konekarate e taaalo ai i au a le gata i totonu o Niu Sila, Ausetalia, po o fea lava o le lalolagi o lo o taape i ai alo ma tama fanau o Samoa. A o le agaga o lea tau momoli atu ai nei tama fanau a le atunuu i le lakapi Samoa, leaga tatou te le o toe taua o se iuni lakapi a Samoa. I le lakapi a Samoa, le kamupani, le pisinisi, le faalapotopotoga ua pule ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le taimi lenei, ma le vai, mea ia alii. Fai fea tatou mea? Ioe. E tuualaga ngā tamaiti. Lea la ua tau momoli mai le a ma le a ma le a ma le a, ua fia tausaga. Seiloga lava e tapisa tama fanau a le atunuu, faatoa feosofi i luga laualii ia. Ia ona tau ai mai lea o mea mafu. Aua o le upu sao lava. O tāuga mafu e tau faamalamalama, e tau punipuni ai le mea lea e tupu i o. Ioe. Faafetai lava i le tele o o le auaiga o le polokalame lenei. I o latou lagona faaalia i lenei vaiaso sa i tulaga e pei ona i ai Tufono, ia, i le amataga o lenei vaiaso. O le upu tautino, pei lava ona avatu le mau faatamupaua ae le polago i lua i polokalame o le vaiaso lenei Samoa. Faigata ona tatou eueseina le tamaloa lea. E tasi lava le ala o mea uma, o le Malo, le faigamalo o le aso lenei. Ona uma lava lea lala le pisa. Ioe. Na uma lava lea. O le a la ma le isi mea e sosoo mai tua tatou te lagolagoina ai alo ma tama fanau a Samoa? Oe lea le Samoa tapuai, oe lea le Samoa sa togi le, le alofa le agalelei. Le Samoa e taumulimuli pea, e mimita ia te oe ma pali lenei e talanoa atu. Alo ma tama fanau a le ta atunuu, le au a le ta atunuu, pe a masii ma malaga ma so o se taaloga e faatinoina. O le a le mea tou te faia? Leaga o lea ua manino la outou tapuai i faafofoga. O le aualii e totonu i i amata mai lava i le Taitaifono, ma le anoanoai o le polokiki lea o lo o taa i totonu o tulaga e pei ona i ai le lakapi Samoa a le ta atunuu Samoa. Leai. La e eli le aualii ia. Ioe. O le a suetupe ai i latou ua na o latou lava lo latou manuia i aso uma. A lea ua tuualaga alo ma tama fanau. Ae le o toe valea Samoa. E tasi ala le mea lea na tuumusu mai Pulotu Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. Tatou tau fai hands up faatasi. Ioe. Aua, aua, aua. Ne i toe maaumaua se sene apa i le taimi lenei. Ona tatou togi i le lakapi a Samoa. Aua. Ioe. O la'u lea faalogologo i le tuumusu o toeaiina ma loo matutua. Leaga tatou te fiu tatou te fe'e, ae ua taliga tuli. O le matua'i mafiafia e tailo foi e feoloolo le mea o le o le pasima, e feoloolo foi ua mea, e feoloolo foi ni maa, ou te le iloa po o le a le ituaiga faamatala e faamatalaina ai le malo la e malo ai le muaulu o Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le vaega i le taimi lenei. Ioe. E le o popole. E le o kea. E le ano mai foi i le tatou tufono ma le tatou tuualaga, ae le mafai ai ona tuua le galuega fagufagu tufono taulogologo. Mo ai? Mo oe le Samoa faafofoga. Mo i tatou uma. Ioe. Mo i tatou uma. Ua outou faafofoga, ua outou faitau, tulaga e pei ona aumai ai le faamalamalamaina e le o lo o avea ma CEO o le Lakapi Samoa i le taimi lenei. Totogi o tama. O le matua ula o nei tagata. Lalafi mai upu. O le upu tautino lena. Ua tautatala ua alalaga. Alo ma tama fanau o le atunuu i le faiga lea fai ai lakou. Ioe. Talofa e. Se le tioa a kakaʻamala si a tatou amio. Le tioa si a tatou au e le alu i luma. Ua na o le solomuli lava le mea lea e maua. Ioe. Ua na o le toe foi ai i tua, foi i tua, foi i tua. O mataupu Samoa e, ua maua i ai le auga o aute le autū o le lauga a Papalii. Ae usi pea le faafofoga ma lau silamaimoa i le aoaotelega lava o mataupu se i momoli atu ai le mau i le avea'i, ia ua lava le ta polokalame e faifai pea. Ua le fefe le tama talavou. Ua le tasi ua atulasi e tupu pea lava pea lava pea. Ae o le faapogai lava o mea uma ua talalī ai le afi o le agasala, ua le solomuli ai foi le tagata e na te soli le soligatulafono ogaoga ma le mamafa o le faaoo o le oti i le isi uso a tagata. Le matautia lena o le aisa fasaina i totonu o le tatou Samoa. Ioe. Ua amata le 2024 i lona uluai masina Samoa ina ua fasiotia e se tasi o tama talavou 21 tausaga, se isi foi talavou ua faiaiga e 22 tausaga i le motu tele o Salafai. Te vaai le matautia o le mea ua oo i ai le tatou. Ua fasioti e 21 tausaga, e 22 tausaga. Ea. Ua mafai e le tamaitiiti 15, 14 i totonu o le ta atunuu o Samoa ona ia faaoo manua, ua ia faaoo i le oti, ua lamatia ai le soifua o i latou e matutua atu ia te latou. Tautia le mea lena. O le a ea le faapogai o mea uma? O le a ea le mafuaaga o nei mea Samoa? A o ai e mafua mai ai? Ae aisea ea ua le mafai ai e le Matagaluega a Leoleo ona latou taulimaina ma mauaina le faatumutumuga o mea uma? Aisea? O le tele ia o fesili i le mataupu. Ioe. Samoa o le upu tautino o le ta polokalame. Faapogai i mea uma o le aisa faasaina. Faapogai mea uma ona ua ola ma lauusiusi le maluana, le maluaga i nuu ma afioaga. Ae o le faapogai foi o mea uma Samoa, leaga o la e i ai le au taitai o lo o tutu mai tua. Ioe. Ona faatino ai lea o le soligatulafono e alo ma fanau o le ta atunuu e fasi lava seiloga e oo lava i le oti. Se maniti tino. O le upu tautino lea. E, e faanoanoa le loto. E le o le Samoa lea na outou soifua ae ai ma ou ola mai ai Samoa. O le tele o taimi ou te tuumusu i le tapuaiga a Pulotu. O le a ea se vaifofo? O le faafitauli. Leaga ua solo le falute i le va feiloai ma le va tapuia i le va tagata i le atunuu Samoa. Ona o le matautia o le agasala o lo o tulai mai i le ta atunuu. E pei ua fai atu, tatou Samoa, sole tautia uma le lotu. Ioe. E leai se isi e le o i Tanumalala i le taimi lenei. E leai se tagata solitulafono e le o tulia se faasalaga i Vaiaata. E le uu le Tusi Paia ma laei papae i lea Aso Sa ma lea Aso Sa. Ae ogaoga mea la e laina. Saofafai i le toese i le taimi lenei, e tuli faasalaga. O le gaoi, o le mulilua. O Tulafono e 10 a le Atua, o le fasi o tagata, na e tumu ai le falepuipui. E le na o alii, a ua oo lava i le ituvai o tinā ma tamaitai, i le gaoi, ioe, le mulifua, ioe, o le moe, moe momoe, moe kolo, soli tofaga. O le a mau ai solo mea e faatupu ai, ua faatupulaia ai le numera o i latou o lau koli faasalaga. Ua ou talanoa i le mulilua ma tulaga e pei ona fai mai ai tala a le Tusi ma Tulafono na tuuina atu ia Mose tolaulau i le nuu. Aua, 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 a, aua. Aua e te fasi o tagata, aua e te mulilua, aua e te gaoi, ioe, aua e te makasegosego, o le anoanoai, aua e te tauakapi, ioe. Ia, ma nisi lava mea o lo o i ai le aua. Ae ua ou manatua ai Samoa e tulaga i le loto fefete o le tagata, le mitamita o lona mafaufau, ma lona faapea ae lava e le mafai lava e se isi toa o le atunuu ona faatoilaloina o ia. A o lumanai i tulaga e pei ona i ai le faiga filifiliga a le ta atunuu i le 2021 i Samoa, na matuai faatumulia lava Petesa. Ioe. I sui auai ma sui fia taufetuli i lalo o le fua a le HRPP. Ae le o faagaloina lava ia Papalii upu a le latou taitai. Na ia talanoa ai i sui uma o le HRPP, ua ova 100 i latou e fia taufetuli i le fua. Auai ma i latou o toeaiina ma toe ulutaia sui sinia o le o le Vaega Faaupufai, ua litaea ma malolo i latou. A o le upu lenei na tautala ai Tuilaepa ma ia faamatalaina ai le upu lea o le mulilua i le saofaiga lea. A lea faasauni le, ia le faiga filifiliga ma le faiga palota a le ta atunuu. Na tautino ai e Tuilaepa na pau lava lenei o le atunuu na ulagia e taitai o atumotu o le Pasefika. Ioe, o Samoa. Leaga fai mai Tuilaepa, e le tasi, e le lua, e taitolu ava, e mulilua faipule. O ai la faipule? Faipule o le HRPP. Ioe, o le upu tautino lea. O ai faipule na tautala agai i ai Tuilaepa i lea aso? O sui lava o le HRPP. Le ola mululua o tagata. Tautino e Tuilaepa, tasi, lua, tolu. Ioe. E le fano se tausaga ma aumai e Komisi Suesue e tulaga i le mataupu lava lea ina ia suia le Tulafono. Le a le Tulafono? Tasi ia siaumenti. Ioe, le Tulafono, aua e tauto, nofo mau i ina i lou nuu lena ma lou aiga lena, o lou toalua lena. E tasi ia siaumenti. Ioe, le Tulafono lena. Sa tele i ai lagona o i latou agai i Tulafono ia, ina ia talepeina, faataunuuina la le mea lea. Lea sa talanoa ai Papa Stui i le vaega lea. Ioe. I le taitasi, tailua, taitolu. Aua foi o le upu tautino Samoa. Na oo lava ia Tuilaepa. Ioe. Na oo lava ia Tuilaepa. E ala ona tautala i ai le tagata, leaga o la e fiafia i si ana mea la na fai. Ioe, o si ana mea nofofale, o si ana mea tafao, si ana mea faafafa i le ofisa. E anoanoa ai, o nai ana mea e malaga ai. Ioe. O le tele ia o menti a Papa Stui. Ae o le mea lena na ou ata ai ua ua oo i ai se faamatalaga foi i tulaga na tautala ai Tuilaepa e momoli ai le mau. Ma ia tautino ai le mulilua o faipule, taitai o le ta atunuu o Samoa. Koe, ka koe pū lava le vaa o Tia ia paga e Tuilaepa o le mea. Leaga koe kau o koe Tuilaepa, a ke vai nga le pū ngou. O, o toeaiina o le Vaega Faaupufai Toe Ulutaia sa i ai i lea aso i le matau ma le matamata, o tilotilo pea i ai Samoa. Ia na lulu o latou ulu ma pugou. Le agasala matautia. Ae o le faapogai o lenei vaitau Samoa i tulaga e pei ona aliae ai le lē popole, le lē fefe, le lē mata'u. O so o se talavou Samoa ma so o se tagata Samoa i le taimi lenei e faaoo ma nua tugā, faaoo le oti i ni uso a tagata. Tole, O le matua, o le matua ola faamagu lava sole o tagata. Ua le ia i latou le mata'u, le fefe, le alofa. Ioe. A aapa atu lava o le mea maai, mea malo. Ioe. O le fana po o le pulu fana. Bang. Ia foia le mataupu. Ae o le vaifofo o le mataupu, e ao, e ao lava ona tatou tilotilo totoa i le matautia o le mafia Samoa, lea o lo o tulai ma faatupuina, tafuina, faatinoina ma tufatufaina le agasala o le laau faasaina, le pauta faasaina, le aisa i totonu o le tatou. Ia taofia, e ao ona taofia i le taimi lenei. Ia, ua matau atu tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu Samoa e mai lava i lena tausaga, aso fiafia o le pepe o le fanau mai o le pepe o le Kerisimasi. Le soifuaga ua faaee o le atunuu ia i le 2024. Seia oo mai i lena vaiaso sa na se i mavae atu nei, e ioe foi ma talitonu e i ai mea faapena o le a tutupu i lenei vaiaso. O se vaitau o seleselega. O se vaitau o faamanuiaga sasaa atu i totonu o nuu ma afioaga. Le a le uiga o le faamatalaga? Toeitiiti soo atoa Tumua i nuu ma afioaga. E oo lava i Puleono i Salafai, Aiga i le Tai. I faa i faanofonofo i saofai sa faia ai i lea nuu ma lea. Sole, e makal, e masalo a topau a sao o aiga ma faauluuluga o aiga. Sole la e oo mai le taimi lenei o la e mafiafia le mea. E le gata la, ioe, i faamanuiaga ua sasaa atu i le, i le tausi mea lelei, ioe, a, a sao o aiga ma i latou o lo o tausia aiga. Ae ua matuai alalaga fiafia nuu ma afioaga. Ioe. I le pule mamalu alii ma faipule. Le tele o le tupe. Le tele o le tupe. E oo lava i malo usu i tulaga e pei ona i ai faafotu tupu, faafotu alii aemaise foi o le faafotu o Vaaulu i so o se suafa na tulai mai Samoa. O se vaitau na moemiti i ai le tulatoa a le tulafale, le matai Samoa. Ioe. O le a matuai faakumulia ai peataga o ona ie. Ioe. O le tautino a Samoa i aso faapenei ma lau tapuai i fafo. A sole, e leai, e leai se, e leai se matai e laei atu e, i se lavalava e leai se taga. Ioe, e fai o le taga o le laei i luga a o ie. E matautia. Ola, ola e le matautia o le sasaa atu. Tafefe. Ai na ua tuugusu pulotu ia Papalii o lo o talie ma tilotilo mai i mea fai a le tagata. E lūlū ulu o toa o toeaiina. Ioe. E, e le o le tu lea ma le aga. Ioe. Ae ua faatino e le tagata i lenei vaitau o le soifuaga, le matautia solo le mea o lo o tupu. E fai la le agai atu o outou ma i tatou nei o lo o papaaao ma alaalatai i fafo mai. Aua o le upu tautino Samoa, e i ai le tofa alofa a sao o aiga. Afai nei e manatu le matai ia, o le a fai nofo, ia pe fia suafa o le a faatino. Ia ona saili loa lea o ni suafa pe ono pe valu o le au aiga. Ioe. E faaigoa ai, ae ia oo atu i latou o le a faapena ona lautogia i tulaga e au lava ona maua le 40 po o le 50 o nofo, ia po o le 100 foi. Faapea lea o le toeaina, ia, e lelei ona tai afe mai. Ioe. Afe le nofo, ia ma le ie o le nofo. O se tofa alofa aua foi o lea ua toatele le numera. A o le mea lea e tupu ia tatou nei i fafo mai, solo ua tou fia tele ia solo. Tulou, ioe, tau talie foi se i taumomoli atu ai le tuumusu o toeaiina ma le tapuaiga a Pulotu. O la e faapea mai Samoa, ia, leai o le a tatou tau fai afe tālā Samoa. Ia o atu tatou i fai mai leai. Leai e lelei ona tasii i luga o le a matou tapoina le vaega. O le a le mea e maua i le tapu? Ia, o le a la le mea e maua i le tapu? Foi mai loa oe lea e te alaala ma papaaao i fafo mai. O le tautino e le tu faamauga o tatou tagata. Ia na foi mai loa la pei ua fefe alu e vaai le pusa meli. Ioe, e tiga na tumu le pusa meli. Ua foi la ua ta le vaitaimi e toe totogi ai pili o nonogatupe ma isi anoano o mea sa tatou faia. Ae pei o la tatou fefefe e tatou te o e vaai tatou pusa meli. Tole, le mafuaaga lena na talia ai Pulotu ma faapea mai, Ue e talofa, e le o lea le faamoemoe. Ioe. O le faapaleina o le tautua matavela a suli ma feoi o aiga, e le o lea le faamoemoe. Ioe. A o le mea lena lea ua tupu. Ua matautia le vaitau e faapena ona sasaa atu ai le tamaoaiga o ta tagata, ae e ofo alofa ma lagona lava i le tilotilo ma le vaai, e o ai i totonu o Niu Sila, o le ai o Aukilani, ou te maitauina lelei i latou. E, o le mea lena ua i ai, e le, e le itiiti Nonogatupe na fai o ta tagata, ia aua e fai o le taugata o pasese. Malaga i Samoa, o mea e nonofo ai, tausiga i le taimi o lo o faapena ona malaga atu ai. Ae o le auga o aute ma le faamoemoe na faataunuuina ai le faigamalaga e pei ona malaga ai o ta tagata, sole. E leai la, e tatau ona tatou talanoa pei a laitiiti mao, ia, Ua pei o se mea fua le 20,000 Samoa e te alu ai pe agai atu foi i luga. Ioe. Ia ona uma loa lea o le faamoemoe. Ioe, i upu siisii, i le malie o lafolafoga ma le fatu gagana a toeaiina taufaasee o Samoa. A tatou o atu sao a tatou upu i le mataupu, ua ou nofo nei e avatu se i, atonu e i ai se aoga i le tapuai faafogafoga a Samoa. Ioe. Le siisii mai o lea mau ma lea mau, oka e matautia. O le fatu gagana ia, a le failauga le tulatoa, matautia. Ae oo loa i gauta, ia sasaa loa lea o le tamaoaiga. Ia. Ia ona foi mai loa lea pe ua fefe alu e vaai le pusa meli. Pe alu atu foi lena le ua, ia tilotilo atu lena le tu fameli na sau ma afe, sau ma afe, sau ma afe. Ia ua te i lava lea ua taletale. Pulou le ia ma aua. E le i faapea mai le tufa meli po o le pusa meli e te alu e faaalu le aoga le malosi. O oe lava ma au. Ia, e taua lava. Ia. Taua le kafia tele. Ia. Le vaitau e ao ona putiputi lelei. Ua le faigofie le soifuaga. Ia. Aua o le tautino Samoa, masalo po ua valu ea uiga o matai. O nei matai uma e le i au i se afe sole na fai ai. Ioe. O le eseesega la lena o tagata i lau maitau ma tulaga e pei ona i ai le, le matamata i mea ua tupu i le vaitau lenei Samoa. Ona o tulaga o le lotoifale faaletagata ua faatinoina ai lona manao. Ae fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao lenei. Ae o le 17 ai nei o aso o le folauga ma le asaga i Ianuali 2024 Samoa. Mai o mea na aumai i le vete, e toe foi lava i le vete. Ae fai mai na e sau ma ou sau telefua i le soifuaga ma le lalolagi lenei. A oo ina ta toe foi, e ta te o le lavalava, tele nonoa i le mea na ta o mai ai. O se tasi o tagata pilionea i totonu o Amerika Samoa, ina ua ta faataotolia lenei toeaina i le maota gasegase, o i na faatoa manino ai lana pupula ma lana vaai, e ese lava le mea lea sa ia manatu i ai, ese le mea o le a oo i ai. Na manatu o ia i le tele o maota, o fale na ia maua e fogafale fia ma fia. E paepae i maalei ma maatioata ma le anoanoai o auro ma mea uma i ai i totonu. Sa ia faafaigaluegaina i latou e tapena fanua, teuteu i ona fale, ma le aveina o taavale na fealuai ai. O le kukaina o taumafa ma so o se mea. Sa le moni lona alofa ia i latou sa manao lasi lava ma manatu faapito o ia i tulaga e pei ona i ai lona soifuaga. A tilotilo i ona tuaoi e le fia talanoa i ai. Na manatu ifo lava ia ua na o ia o lona toalua ma lana fanau. Ae faitau piliona ma miliona tupe ua ia te ia. O le mea na tupu Samoa i maua. Na oo ina ua lagona i le tino, ua lagona foi e lona tagata ua leai, ua leai lava se isi togafitiga. Ua ta lava le taimi o le Atua o Sapaota. Na ia talanoa ai i lona toalua ma lana fanau. Ioe. O oa o le olaga lenei ua le sese le tala o le tusi. Aua ne i o tatou toloai i le oa. E ai i latou e mogamoga. Ae na ou sau telenoa ou te toe alu telefua. Mo lo outou silafia la'u pele ma la'u fanau pele. E tutusa lava le taavale 100,000 i le 500,000 lea sa tatou feoai ai ma le pomu a le toeaina lea i le tatou tuaoi. Ioe. Le taavale afe a le toeaina pe 2,000 a le toeaina lea i o tatou tuaoi. E taunuu lava le toeaina i o i lalo o le uati pe alu foi i le faleoloa e fai mai le faatau, pei o tatou. A sa le i ai tatou le, le tufa atu, le alofa atu i tuaoi. Tumusu le alo toeaina ma taugavai le toalua ma le fanau. O a mea na ou saunia, aua ne i mai maua na ai e mogamoga. Faasoa ma tufa atu ia i latou e manaomia le fesoasoani. E taua la le alu a le toeaina lea. Ioe. Leaga o mea sa ia taumafai e atiae, gaosia, faatinoina, na eli ai le tamaoaiga. Afai foi ou te faatepa le tapuaiga a oe Samoa i lo ta atunuu i le anoanoai o aiga ua tulai matila ma mautinoa le lumanai manuia o fanau o lo o folo ai pea ma agai ai pea alo ma fanau e faatino tulaga e pei ona latou maua ai le tamaoaiga. A. Aumaia le aualiki po o le tama ia Magi, ioe, e fai ma faataitaiga tulou. Le laueleele, na eli ai i le sene. Se i faagasolo mai lava i tulaga na agai ai lenei tama galue o le ta atunuu. O lea ua tulai alo ma fanau. E le o ni tagata e fia o i le polokiki. Leai. Ae o ni tagata e tautua lotu. E lima mafolafola, lima foai i so o se tagata. Upu tautino ma o le molimau ola. E faatupulaia pea e le Atua le tamaoaiga i o latou lima. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga faatamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa. O mea na maua mai i le vete, e toe foi ia le vete. Mo lau tapuai faafogafoga Samoa e. O lenei ua i ai le paeaiga ma le nofoaiga i upufai o le ta atunuu i le paeaiga 17. E le itiiti la. Mavae le paeaiga 16 seia oo lava i le uluai paeaiga i le 19, oi sole la tau i le 1962. 16 paeaiga. Ai sailiiliga ma suesuega ma le tuumumusu o Pulotu. O so o se taimi na tulai mai ai se faipule po o so o se tofi o itumalo e agai i le maota lea, e matautia eligaoa sa fai. Na eli ai i lo latou tamaoaiga ina ua latou i ai le faatumutumuga ma o latou umiaina le paoa. Le tautino lena. Ae o le mea e malie i le taumusumusu ma le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu, pe afai Samoa e tou te taga'i ma o tatou tilotilo i le aotelega o mea ua tulai mai. E ui ina faitau miliona ma miliona tupe na eli e i latou ma aumai i le vete, faatutū ae ia pisinisi, so o se ituaiga pisinisi. Ioe. Ae na ona mavae lava o le tofi i Samoa e toe foi uma mea i le vete. O le malie ia o tulaga e pei ona i ai le polokiki a Samoa. Ua toatele i latou e oo mai lava i le taeao liugalua lenei Samoa, aua ne i galo le mea lenei. Ioe. E na ona mavae lava o le tofi ma le malosiaga na tafili saunoa ai le tagata na tulai mai i le tofi avea ma taitai o Samoa. Sole, e, e le, e le tautulia se 10 tausaga. E pei o le, o le matafi atu o galu fati oooo, le toe foi atu i le aau, le galoma atu Samoa, le tamaoaiga lea sa outou silasila ma o tatou vaavaai ai. Na o tatou faapea atu le amuia i latou. Matautia. O le fesili, aisea? Aisea e vave ai ona mavae mea na maua ma saili mai le vete, lea ua toe faafoi le vete? O le fesili tele lena. O le tali Samoa e le faigofie ia. Aua foi ina ia saili ma pue mai ma gaoi mai ma ia fao faamalosi mai le anoanoai o mea sa ia manao ai. Ua le gata la i tulaga e pei ona i ai le faananau i le oa ma le tupe o le lalolagi, ae na o faatasi i mea uma ua ia le manatu ai i le mamalu o le Atua ma ana Tulafono, ae ua faapea ifo i lona loto, O au, o au lava. O le a le uiga o le faamatalaga? E mulilua. Ioe. Ua manao fua i le ava le lua te tuaoi. O lana auauna fafine ma lana auauna tane. Ua koe le poi e ia. Ua ia te ia le fasiotiga o isi foi tagata. Ua ia fasio tagata. Ae o le faanaunautaiga mai le amataga, ia fau ma soloi le tamaoaiga i le tupe. Manao lasi lea. Le vete lea ua toe foi. Ua toe foi. No latou faaputuputu ma lo latou ioe ma lo latou talitonuga a le lumanai lea. Ae leai. Ua ai e mogamoga. Le a le mea lea e tupu i taitai o Samoa? O le a se taumulimuli, o le a se silasila, o le a se maimoa a Samoa potopoto? Afai tatou te talanoa ina ua tutoatasi lo ta Malo tutoatasi ma lo ta atunuu e pele ia te oe le tofi o taua na aumai i le Atua o Sapaota. Na filifili le tofa, le moe, le faautautaga i itumalo taitasi. Na fili ai se ua agavaa, se o lo o i ai le tofa, o lo o i ai le upu. Sau ia. Sau ina alu e avea oe ma sui o le tatou itumalo. Ese le manaia o le gafiliga. Ae ina ua faagasolo mai ma ua faatulai Vaega Faaupufai i totonu o le Maota Fono ma le ta atunuu o Samoa, le a le mea na tupu? Na pei o le a le vave ona sui le faavae na faataoto e le tapuaiga lea, a toeaiina ia. Ioe. Ina ua taumafai Tupolo Efi, le tama aiga o lo o soifua mai pea i le taimi lenei, i lona va nonofo ai ma le uso o lona tama sa tulai mai i avea ma Palemia, faatulai loa Vaega Faaupufai. O ai na fiafia i ai ma lagolago i ai? O i latou na mulimuli mai. Le mea la lena na tupu. Lea la e oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa, le matautia la lena Vaega Faaupufai. Ioe. Ua taumafai i le oa e faatau ai oe ma au. O ngā lea. E tasi le faanaunautaiga ia oo i o i le malosiaga ma ia umia le power, le malosi i Samoa. E toe totogi mai ai mea ia na faaalu e faatau ai oe ma au. A le matautia o le mea. E ao ona i ai se vai fofo i le mea ua tulai mai. Leaga o le mea lena o lea e alai ona luga lalo fetosoaina le anoanoai i Samoa ai. O mataupu ogaoga ma maaleale, o mataupu e tatau ona maua i ai le silafia, maua i ai se tali manino a le tapuaiga a Samoa potopoto. Ae ua age. Malosi la lena o le mea mai veke. Ioe. Ua leai se Matagaluega a le atunuu. Le anoanoai o tagata o lo o latou faatinoina le mea lea. Si au mea sia thief. Ioe. Boss, le mea lea. Le mea lea. Se le mea lea alofa mai ae vaai le mea lea. Matautia. Ua eli lava lo latou lelei ma lo latou manuia ona o le tofiga na totofi ai e Samoa potopoto. Tatou te le tau le pua ma lafo. O le upu tautino. O lea lo latou tofiga, o lea foi lo latou valaauina. O lo o iā i latou foi i tulaga a ia atiae ia manuia Samoa ma ona tagata. 100%. Ae o lo o natia i Fatualavai Le matautia la o le mea lea. Ona o le tuumumusu o toeaiina i le mea ua tulai mai i le vaitau lenei Samoa. Le aafiaga o le nofo lelei o ta tagata. Na amata ai le faamasinoga. Ioe. Ua fesopoai tulaga e pei ona i ai le anoanoai o faaiuga a le faamasinoga. Ua tulai foi ma tofia i latou sa le tatau ona faapaleina i suafa e patino i aiga, i feoi ma suli moni o sea suafa. Le mafai. Le fesuiaiga o Tulafono na faanau i ai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Harold PP, le Paeaiga 16 seia oo i tua atu. E le kii. Lenei lava o lo o tatou tufonoa ma tuualaga ma faamanatu i le faigamalo o le aso lenei. Alofa ane, le lati roa 2008, Tilotilo i ai ae velo i fafo. Faafetai ua faataunuuina le Tulafono na se manu e motusia ai le va tapuia le va nonofo ae o le feagaiga na osia o oe ma au ma le paia i le aufaigaluega totofi e le Atua. Faafetai. Ako i fafo lena mea. Lea o lo o tau fofo Samoa e tulaga O le 2020 na pasia ai le Tulafono o Fanua ma Suafa. Ioe. E laitiiti. O le anoanoai o tulaga na matuaai vavae ai nisi o nuu ma afioaga. Ia alu atu ai lava lea, fai lava ma faataitaiga le mamalu ia Saleaula tulou. E laitiiti e anoanoai mea sa taumafai i tagata ona o le faananau lava i mea o lo o i le vete. Ua le taeao liugalua lenei. Le a le mea o lo o tupu? E faitau miliona ma miliona ma miliona tupe o le lakapi e pei ona tapisa ai tama fanau a le atunuu. Faitau miliona. E faitau miliona ma miliona ma miliona tupe o le tamaoaiga o Samoa. Lea toeitiiti lava outou faafofoga ma o tatou faalogologo, ae fofola loa le fala o le sailiiliga ma le suesuega. Na o mea gau lava. Aua foi sa faananau i ai le tagata ua ia umia le pule, le malosiaga, le power, e sue mai ai lana mea i so o se mea na atiae ma faatulai. O galuega ma atinae na faamuamua e silasila i ai Samoa, ae faapogisaina ai outou fofoga ma o tatou mata. Ia, tupe. O le a le tali o mea uma? O mea na e maua ma ou maua i ala palapala ala eleelea, le vete lena. E toe kafe lemu lava ma toe ten, ia, ma kafe kafea ma toe foi i le vete. A o le soifuaga o lo o e soifua ma ou ola ai, a, o lena. Afai na omai Telenonoa, ia, e te foi le lavalava, ae ou te toe foi telefua. Ioe. O le a ea le aoga o le lalolagi? Le soifuaga matagofie na faia e le Atua i outou soifua fiafia ma ou ola fiafia ai Samoa. E le o le finagalo ea lea o le tatou Tama o i le lagi Na ia faia ai le lagi ma le lalolagi i lona matagofie. Ae muliai i galuega mamana na faia e le Tama o i le lagi i Samoa ai, ia te oe ma Papalii i le Tamapaua ae le pola. Soifua fiafia. O mea ua i outou aao ma o tatou lima, le viiga lena, le taulaga lena. Aua tatou te manao i le oa e tauvalea ai, e faatoilaloina ai, ae o se luma aveaveai o so o se aiga, le faananau o le tagata i le oa e le oo i ai le malosi. Ona galo loa lea. Maua mea i outou lima ma o tatou lima, tatou uma. Ioe. Pei lava lea ua galo le Tama o i le lagi. Galo. E pei o le mavae atu o le puao, le vave na mou atu. Le eseesega lena o le tagata sa galue e afugia le muaulu. Sa sasaa ma masaa ma tafe le afu i le eleele. Ma i latou e latou te sailia le oa ma le tamaoaiga, ia maua mai i ala eleelea ma le palapala. Le vete lena e toe foi ai le vete. Le a le mea la e kupu i Petesa? Le a le mea la e tupu i Petesa? Le 40 tausaga. Le 40 tausaga, e le, e le ni tamai tausaga Samoa. Mai lava i le 1982 ina ua tulai, seia oo mai i le 2021, e le o se tamai tokia. Tokia. Le oa, le tamaoaiga, le mapue ae, le tulai ae, ina ua uumia e sui o le faafaletui la e fai Petesa, le paoa, le tofi, faoa fanua o aiga, ina ua tulai le sui o le HRPP e avea ma faipule. Faoa fanua o aiga, malosiaga lena. E tiga lava ona aumai le malosiaga ma le Tulafono a le Malo a o lou gataifale e ono mita atu i gatai e gata ai lou malosi o oe ma Papalii. E te tanugia. A o le a le mea la e tupu? Ina ua avea oe ma sui o le Maota lea, ua le ono mita a ua 100 mita lau paga o le mea agai tai. Le malosiaga lena. Tu ae lea mea, faatino ae lea mea. Ioe. E toafia i latou. Ua o tatou molimauina i le taeao liugalua lenei, le tumatila o le faaeaea ona o le malosiaga o le tofi, ae ua a le mea ua i ai? Bang. O le a ou le taua atua. Ae ua silafia ma malamalama i ai oe Samoa potopoto. I outou itumalo i nuu ma afioaga, ma lou itumalo, o lou nuu foi, ma lou faasinomaga. O lou tautino lena. Fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga Papalii i le aso lenei. O mea mai le vete e toe foi ai le vete. Ae afai na e sautelenoa ma ou sautelefua, tulou le faafogafoga a Samoa le atunuu pele i le soifuaga ma le lalolagi lenei, e ta te toe foi lava telenoa ma le lavalava Samoa. O le tafeiloaiga lena Samoa ma o le lauga foi lena faatamapaua ae le polago, ia, i lenei aso 17 lenei, Ianuali 2024. Faafetai, faafetai tele i le taliaina o le tufono o le tuualaga ma talaina o outou maota ma outou laoa. Faafetai. Ia i ai le manuia o le Atua i lau tapuaiga Samoa e, mai lava i mauga tetele seia oo i se upito itiiti o le autinifu. Itula ma taimi o totoe o lenei aso, ia i ai le faamanuiaga ma ia malutia faatasi i taua i le Taitai alofa o le ta Tama o i le Lagi. Faafetai lou au aiga i tafa e fia o le kelope, faafetai ia i latou na matou feiloai. Ioe, talofa e. Faafetai i le faailoa mai o lo outou agaga fiafia, lo outou agaga fesoasoani, lo outou agaga tapuai, ia aemaise foi o le faatumauina o le fiafiaga i outou finagalo ma outou loto e tou te silasila ma maimoa i motugaafa faatamapaua ae le polago. Oka le toatele o outou i lenei vaiaso sa. Ioe. Mai le aso ananafi, talaatu ananafi, i so o se mea sa ou i ai Samoa, o le molimau ola, e fai si toatele o outou. Ioe. Na faauouo, feiloai, faatalofa, fesogiai ma le auauna faatauvaa. Afai ua faamalieina le sila maimoa ma lau sila tapuai, O le sini lena o le faamoemoega. O le feau foi lena o lo o tau momoli atu e le auaunaga a Papalii lenei i le tamapaua a e le Polako. Ioe. Ae faafetai, faafetai, faafetai tele i lou au aiga o outou aao lava. Pau lava lea. Koe au lima, pum! Gasi au lima, ku ai. Tau mai ai o lea e te fiafia i le talanoa. Share le ta polokalame. Tufa atu. Tele le taua. Tufa. Ae agalelei tele ia Papalii ma e fia vaai pea ia Papalii ma ona foliga. Papalii le tamapaua ae le polago, subscribe i luga o le YouTube. A ua faamalieina le tapuaiga, e iloa ua faamalieina i lou say thank you. Ua se ka big thank you. E pule lava le mea tuu i ai. Avea oe ma members. Ioe, sole. Ioe. E ese lava saofai la e fai Samoa e fai tauafe ma afe manao ai le sao o le aiga. Ae o talanoaina o suli ma feoi o le au aiga faatamapoua ae le pola. Ae ke silafia mo iloa. Ioe. Na le omi a oe ia ua ou fia avea ma member ali pali o le ka o le ka aiga sa tagata e le poua ae e poua ae le polago. Ia manino le upu. Ioe. Tatou te poupoua ae tatou te le tapoa o lago o lago la e omai e tape tou pou ma ou pou. Ioe. Nana. Faafetai, faafetai tele. Ioe. Ia, mana laia lau tapuaiga, mana le faafogafogaaga Samoa e o le auauna lenei, Papalii Fioiva. Taula mo le lua le tamapaua ae le po. Ka feiloai se isi taeao muamua mai. Ioe, ae mai le taimi nei. Soifua ma ia manuia oe Samoa.